Evet arkadaşlar, Philips 5445 sinek kaydı kesen tıraş makinesi. Ben bunu internetten araştırarak aldım. Hem ıslak hem kuru köpüklü kesim yapabiliyor. Birazdan tıraş olduktan sonra deneyimlerimi paylaşacağım sizle. Tıraş olmadan önce sakalımın uzunluğu bu kadar. 2 günlük bir sakalım var. Kestikten sonra tekrardan paylaşacağım. Arkadaşlar, tıraş sonrası yüzüm göründüğü şekilde. Ben makinenin kesimini beğendim. Tavsiye